Musica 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 Ok Ya es. Gracias Gracias ¿Te pasa el vino ahora? Sí o lo lleva Él se lo pasa Ya van a ven que Che buono! Pruebalo, è riquissimo! Io non so perché tu lo pedis con cebolla, perché questo ti dà un bajo a bo... ...terrible! Pruebalo! Buongiorno! Muove! Muove, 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 muove! Come stai? Come stai? Come stai? Come stai! Come stai? Si stai? Oh... Si stai? No, no... Che te dà? No, no... No, non... no no che ti è passato no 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 tranquillità stai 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 lei è bella, io voglio un bacino di lei, è bella, è bella, è bella, è bella, è bella, io voglio un bacino di lei l'acqua no, è per il gií sei cumberto io non scampi Casi me quitan la gorra No me ricordes a ese momento tan bolchon Oye, io ho oido di gente che se le inchi la lingua Però ponese come borracho Tu pareces otro planeta Que lo queres Tu sabes come sono los gringos Tambien No, io non sono yankee, sono europeo A ver Borracho con cebolla Borracho con cebolla